Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çok hoşunuza gideceğini umduğum bir tarifle karşınızdayım. En son şekerpareyi çok sevmiştiniz. Şekerpare, revani, şerbetli tatlıları böyle özel misafirlerinize ikram etmeyi çok seviyoruz değil mi? Şimdi yine çok güzel, tam böyle ikramlık, misafire uygun harika bir şerbetli tatlı var. Hem de bu tatlıda un yok, yağ yok, yumurta yok. Merak ettiniz mi bu nasıl bir tatlı olacak? Adıyla tadıyla harika şambali tatlısı yapıyoruz. Hadi buyurun yapımına hemen başlayalım. Tatlımızın ana malzemesi irmik. Bir paket irmik koyuyorum. Yani 500 gram irmik. Hakiki şam tatlısı, şambali tatlısında sadece irmik olur. Ama bazı tariflerde un da kullanılıyor. Biraz daha yumuşak seviyorsanız un da kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim ikinci malzemeye. O da yoğurt. Evet, 2 su bardağı dolu dolu yoğurt koyuyoruz. 1 su bardağı toz şeker. Şimdi soruları duyuyorum. Figen abla, bu şerbetli bir tatlı içine şeker koymasak olmaz mı? Olmaz, çünkü bu tatlının daha kıtır olmasını sağlıyor. O yüzden 1 su bardağı şeker, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya ilave ediyoruz. Tüm malzememiz bu. Şimdi karıştırıyoruz güzelce. İyice yoğurdun böyle homojen hale gelmesini sağlıyoruz irmikle. İşte gördüğünüz gibi güzelce kıvam aldı. Bir tane şöyle dikdörtgen cam tepsimi güzelce yağladım. Tereyağına yağladım. Ayçiçek yağı olmaz mı dediğinizi duyuyorum. O olmaz. Çünkü ayçiçek yağı böyle aşağıya doğru kayar. Tereyağı ya da margarin tutar. O yüzden tereyağı ya da margarinle yağlayın. Ve şimdi karışımı güzelce tepsiye boşaltıyorum ve yaydırıyorum. Bu fazla kabarmayan bir tatlı. Aman ince oldu diye düşünmeyin. Ama buradaki tek püf noktası eşit olarak dağıtmak. Kenarları çok ince olunca hafif yanmalar yapabiliyor. O yüzden gayet güzel eşit olarak yaymaya çalışın. Şöyle en sonda bir spatulayı suyla ıslatıp iyice düzgün olması için üzerine şöyle bir kere daha geçiyorum. Bu da tatlımın çok daha güzel görünmesini sağlayacak. Şimdi de şeklini verelim. Şeklini veriyorum. Şöyle bıçakla keseceğim ama tam dibine kadar kesmiyorum. Sadece çizikler atıyorum. Öyle söyleyeyim. Diklemesine dümdüz aşağıya doğru bir çizik atıyorum. Çünkü şambalinin böyle uzun uzun bir şekli vardır. Tam ortadan böyle bir tane çizik atıyorum. Şimdi yarısını. Şimdi ortadan yine bir tane daha. Şimdi buradan şöyle uzun dikdörtgen bir tane, şöyle yani bir tane kareden 3 tane çıkartacağız. Sokakta satılan şam tatlılarını hatırlayın. Böyle uzun uzundur, yağlı kağıda sarılıp böyle elinize verilir. Ve şimdi üzerine de yer fıstığı kullanacağız. Kabuklu fıstıkları alıp ayıkladım ve 2'ye böldüm. Tuzsuz olması çok önemli. Badem de kullanabilirsiniz ama orijinal tarifinde yer fıstığı vardır. Bence de bu tatlıya yer fıstığı çok yakışıyor. Şimdi üzerine şöyle 3'er tane hafif bastırarak, çok böyle bastırmayın. Çok da tepede kalmasın ki şerbetle beraber yerinden fırlamasın. Şöyle 3'er taneyi üzerlerine koyuyorum. İşte tatlımız hazır bile. Eğer vaktiniz varsa 1 saat buzdolabında bekletirseniz çok daha iyi olur. Çünkü böyle yoğurtla irmik birbirlerini çekerler böyle güzelce kıvam alırlar. Ama vaktiniz yoksa hemen fırına da verebilirsiniz. Haydi fırına gidelim. 180 derecede önceden ısıtılmış fırına veriyoruz. Ve 1 saat gibi tamamen üzeri kızarana kadar pişiriyoruz.
Sıra geldi şerbetine. 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı da su koyuyorum. Böyle şimdi soruları duyar gibiyim. Ben şeker sevmiyorum. Şekerini biraz azaltabilir miyim? Bu şeker çok fazla değil mi? Ama bu bir şerbetli tatlı ve bu bir şambali, yani ballı bir tatlı. O yüzden şekerini azaltmayın, porsiyonu azaltın derim. Şimdi güzelce şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Bu aşamada bir dilim limon koyuyorum ve kısık ateşte 10-15 dakika kadar daha kaynatıyorum. Tatlımız fırından çıktı, gayet güzel kızardı. Şimdi ilk böyle sıcaklığı çıkana kadar 2 dakika kadar bekledim ve şimdi üzerine şerbeti koyacağım. Hemen öyle sıcak, çok ilk sıcaklığından koymuyoruz. Şerbetimiz de sıcağa yakın, yani sıcak kullanıyoruz bunda. Şimdi şerbetimi döküyorum. Hemen bir şekerpare gibi şerbetini çekmiyor. Korkmayın. Şöyle çizdiğim yerlerden tekrar kesiyorum ki iyice oralarda şerbeti alsın. Ve en az 6 saat bekletiyorum. Bir gece bekletirseniz çok daha güzel olur. Ben bir gece bekleteceğim. İşte bir gece bekledi ve şambalimiz hazır, şerbetini güzelce çekti. Şimdi size dokusunu göstermek istiyorum. Çünkü şambalinin dokusunu bilmeyenler şaşırabilirler. Hafif dışı sert, içi hafif yumuşak. Yani bir revani beklemeyin. Bu şambali tatlısı biraz kıtır kıtır bir tatlı. İrmikten dolayı. Ama içi de taş gibi değil. Bakın içi yumuşak, dışı kıtır kıtır. Daha önceden şambali yiyenler zaten bunu bilirler. İşte gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, malzemesi çok az ama tadı şahane. Hemen yapın, sevdiklerinize ikram edin, yorumlarınızı da bana yazmayı sakın unutmayın. Bu videoda ilk defa sizinle de karşılaşıyorsak ve yaptığımı beğendiyseniz bundan sonra yapacaklarımdan da haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Yine güzel değişik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.